Gott að vera komin í íslenska landsliði aftur, smá þjálfari. Mjög gaman og hérna, gott að byrja sigri hérna. Hvað heldur að hafa verið svona það sem að skapaði hennan sigur fyrir þína menn? Við vorum, byrjum vel, fannst mér, við náðum strax ágætri forystu. Vorum 10 stig með þetta fyrsta og náðum þessu upp í 20 stig og fannst þetta svolítið örugt svona allan tíman. Hérna, bara flottir sigur svona í byrjun, hérna margt sem við getum lagað og vonandi kemur það bara í næstu leikjum. Fáði Luxemborg morgun, já, ef við skeikar ekki. Hafið þið skoðað þá eitthvað? Ekki ennþá. Ekki ennþá. Við bara fókusurum á þennan leik og svo byrjuðum á þeim á morgun. Já. Það verður bara annar skemmtileg leikur. Hvernig meturðu möguleika íslenska leiksins á þessu móti núna? Ég tel okkur bara eiga fína möguleika. Við hérna, Svartfjallaland eru sterkir sko. Við vissum það fyrirfram og þeir koma með ágætis lið. Og hérna, ég tel okkur bara ágætis möguleika. Þú veist, það er svona... Það var í gulli. Að sjálfsögðu, reynum við það og hérna vonandi bara náum við að spila betur í hverjum leik og hérna bætum okkur í hverjum leik, það svona allt takmarkið hjá okkur.